Amuigh ag marcaíocht arís atá tú a Liaithe, an mhaidin ag síneadh romhat mar bhean luí fé bhraillín sróil. Dán á chumadh agat, caitheann tú uait mar bhrúscar é don ghiolla atá réidh chun é a ardú le cur i mála ársa táipéise. Cuirfidh tú snas ar ball ar an dán sin, a Liaithe. Ar lasadh atá tú le fonn leathair, ar lasadh le fonn óil, le fonn filíochta. Cad ba thrúig bháis duit sa deireadh? Níorbh é an t-ól ná na mná é ach do dhánta buile féin. Ghearradar tré donnchar mar ainmhí allta nár casadh riamh orainn na smudanna seana-mhiotais. Féachann tú tré dhaoine, a Liaithe, mar uiscí an óir. Giodamach, gléigeal guagach iad ceathanna mhí Aibreáin. Ní fheicimid faic inniu ach domhan na glioscarnach is é ag freagairt gan cheist dár meon. Uiscí an óir bháin a inseoidh dúinn cé sinn féin, sraitheanna dínn féin ag titim go séimh ina nduilleoga. Seo linn, a Liaithe, tusa is mise ag bailiú muisiriún, gan Sínis agamsa is gan Gaelainn agatsa. Ach ar thugais riamh fé ndeara gur geall le muisiriúin iad focail, na focail seo go léir, gach focal díobh, á nochtadh mar fhollas aon oíche, an drúcht orthu i gcónaí. Uaireanta, siad na filí drabhlásacha agus iad sin amháin a fheiceann iad féin sa drúcht. Muisiriúin gheala mar sin atá uainn, dánta mar sin atá uainn. An gcanfadh éanlaith an aeir níos binne dá gcuirfí scolaíocht orthu? Sclábhaithe gan aon ní le hithe acu ach gabhalchnónna. Oícheanta deoracha, cloistear an bhlaosc á briseadh. Scairteann an chuach athuair, Tar abhaile, tar abhaile, Buku kwetu. 'S fuirist a bheith ag caint, nach ea, a Liaithe? Ba cheart dúinn go léir dul abhaile thar bharr na gcnoc 's in imigéin, dá mb'eol dúinn an bóthar le Charlie Solo. Tá an tImpire tar éis fios a chur ort. An eol dó go bhfuil gaol i bhfad amach agat leis? I bhfad, i bhfad amach. Tá an tImpire tar éis fios a chur ort cén treo, cén bealach a roghnóidh tú. Bealach an Scamaill Bháin? Ní thabharfaidh sé sin go dtí an tImpire thú. Chualaís-se, a Liaithe, na seanéisc is iad ag damhsa, ag damhsa glan amach as a ngile féin. A n-eití á n-ofaráil chun na spéartha acu. Ceol damhsa ag teacht as gach áit, asatsa leis, a Liaithe, ina chuilithíní caola. Seanéisc is iad ag dul in óige i línte órga. Nuair a ransáil do mháthair mála dánta an lae leat, ar sise, ní bheidh sé sásta go dtí go mbeidh a bhfuil istigh ina chroí spréite ar fud na háite aige ina aiseag. Corr bán sa lochán, a mbéal ar leathadh. Scrúdú le haghaidh na Státseirbhíse. Cá bhfaighfí iarratasóir níos cáilithe, níos piocaithe ná thú i ngach slí, ach theip ort. Bhí na scamaill suaite, suaite i sléibhte is aillte, na haibhneacha glóracha 's na dragain bhuile iad go léir ag gearán. Chloisfeá i ngaineamhlach Ghóibí iad, Éagóir! Feall! Feall! Éagóir! Crann fén bhfearann, ag caoineadh fén bhfearann, Géaga á réabadh ag an ngaoth, an tuata ann ina luí, téir abhaile dhuit fhéin. Cén baile a bheadh ag crann is é sáite san áit cheannann chéanna go deo, nó cén baile a bheadh ag scamall? Stadann, bogann, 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 stadann. Chang'an fágtha i ndiaidh agat, an chathair is mó ar domhan. An leamhan a bhí ansin a tháinig chun slán a rá leat nó bean luí i gcomhrá codlatach le cliant, a gcumhracht allasúil ar tí scaipeadh nó go ndéantar drúcht úr de ar na beannaibh ar íor na spéire i bhfad uait. A Li He do bhaile sléibhe i bhfad uait. Corr éisc le chos san uisce, ní bhogann aon ní seachas a scáil. Gaotha anoir, crainn á lomadh gan trua gan taise, gach duilleog ina dán nár scríodh cé a scríodh dán agus cogaí á bhfearadh i ngach cúinne den chruinne ach gealt ná fuil fhios aige cad atá á bhreacadh ag a scuab bhuile, do chuid siollaí tachta ag gálaí an óir. Beacha buí ag brostú abhaile, cnuasaíodh a neachtar go ciúin gan fhios don saol. Féach, tá na blátha ag iompú bán, bán iad na laoi, bán í an ghrian. Feicfear ar ball beag ruball na láithreach báin. Seinneann an chailleach aisteach aerach an chruit ingearach, a Li He, nach gcanfá dhomhsa? Abair stéibh. Can do dhánta go léir, dán amháin, líne amháin. Can do na spéartha, do na sléibhte, do na farraigí, can! Can do na réaltaí, canfaidh siadsan duitse. Don ghealach is don ghrian, don ghiúis, don domhan seo, is na domhain eile go léir, domhan ná fuil ann. Claíomh. Agus tú ag éisteacht le bailéad cogaidh, cloiseann tú scoilteadh na gclogad, scoilteadh na gcnámh is gol na mban san ár gan aon chuimhneamh agat go mbeadh ortsa leis, a Li, scuab na héigse a chaitheamh i dtraipisí. Tá ina chogadh dearg arís. Feicimidne leis iad, a Li He athraithe, athrú i ndiaidh a chéile 1,000 bliain imithe ina futh. Cad is féidir a chaomhnú, a bhuanú, a cheiliúradh, a chaoineadh, cogadh éigin, cath éigin, sos comhraic, cumhracht bláthanna plumaí, nach cumhracht bláthanna plumaí in aon chor é ach bean a ghéill duit, a Li He, toisc do cháil a bheith imithe romhat. Duine a mbeadh cuimhne i gceann 1,000 bliain ar a chuid amhrán, amhráin a bhain le capaill, le miotais, le giorra tsaoil is cumhracht bláthanna plumaí. Triomach agus plá, cad atá le déanamh, plá agus triomach? Níl sólás le fáil, fiú i mbriathra. Glaoigh ar an bhfile Yang Xiang Ó bheith sáite sna seana-lámhscríbhinní is geall le fiaile é, fiaile eile ag fás ar a uaigh, tromach agus plá. Tá cairde aite agat, a Li. Cé a bhainfeadh ciall as an méid atá scríofa ag Zhang Shu? Nuair a bhíonn an braon istigh bíonn an chiall amuigh. Nach iontach an feic é? A chuid gruaige tumtha in uach aige 's é ag imeacht ina ghealt. An peannaire nó púca é? Cé a bhainfeadh ciall go deo as a chuid foltscríbhinní? Zhang Shu, a chuid gruaige ina culaith sheasaimh ag pabhar na filíochta. Aonfhionach cloiche, dragan snoite, á gcreimeadh ag an aimsir. Níl ann ach an damh. Gach aon ní ag damhsa, impirí agus cailíní siamsaíochta féna n-éadach ar dhath na pomagránaite, ní mhairfidh aon ní. Aonfhionach cloiche, dragan snoite. An fíor, a Li He, nuair a rugadh an seanleaid, Lao Tse, ha ha, go raibh féasóg liath air? Ar rugadh riamh é? Má bhí a leithéid de neach ann sa chéad áit. Níor rugadh riamh é. Bhí féasóg liath air mar sin féin. Ubh chirce, ubh chirce, ubh chirce don seanduine. Ubh chirce 's blúirín ime 's a shú don seanduine. D'iompaigh d'fhéasóg sa liath leis, a Li He, ó bheith ag comhrá le taibhsí, nach ea? Bladhaire báistí is gan duine ná deoraí amuigh inniu ach an bailitheoir cánach. Síoda á bhualadh ar bhloic úcrach d'uaire sa ló, ag iarraidh ar a chúl. Beidh gá le héadaí teolaí, líontar le huaigneas, le tnúthán éigin nach uaigneas ná tnúthán i gceart é ach an croí ag freagairt don chnagadh sin a dhéanfadh éan éigin gan chúis nó a dhéanfadh úcaire sa bhó. Is ag caint leis na crainn, le féara is le slimidí dofheicthe atáim inniu. Tá 'fhios agat go maith é, ní gá dhom faic a rá. Is ag caint leatsa dáiríre atáim, a Li He, agus ag caint liom féin. Aithníonn ciaróg ciaróg eile, bheadh sé ait mura n-aithneodh, nach mbeadh? Ná himigh ó chaidreamh orm. Taizhou, searmanas na nDobharchúnna. Leagann an dobharchú na héisc os a chomhair, á n-iniúchadh is á meas sula n-itheann iad. A Li He, táimse chun do chuid dánta go léir a leagan amach romham is iad a iniúchadh, a mheas is a ithe ina gceann is ina gceann. Dá ndéarfainn leat, a Li He, go raibh na lampróga ag éirí gann, dhéanfá iontas den scéal. I measc na nithe eile go léir atá ag cur as dóibh tá. Truailliú de gach saghas agus solas. Soilse, soilse, soilse. Ní dorcha iad na hoícheanta níos mó. Conas a thiocfadh lampróg ar lampróg eile, conas a aithneodh lampróg lampróg eile splanc phreabarnach ag dul as? Leanann tú slí an scamaill bháin, cad tá le leanúint? Ó fhuinneog an ospidéil, a Liatha, is léir dom scamall bán ag púscadh ó loisceadán. Siar a ghabh sé inné, soir inniu. Ní hé an scamall bán é an ceobhrán sin trína bhfacaís beanna sneachtúla ná barra ghéaga casta na giúise. Cá bhfaighfí an damh inniu? Faoileáin a ghabhann thar muineál, ní fhéachann siad isteach níos mó. Gaoth ársa a rialaíonn do shaolsa, an ghaoth a scuabann na néalta chun siúil is tusa á leanúint. Ceann scríbe níl i ndán d'éinne againn, sinne an ghaoth, an mhuir. Cuir comhairle orm, a Liatha. Níor chuala mé an chuach i mbliana, ní bhfuaireas radharc uirthi. Níor chuala mé an traonach le fada, 's ní fhaca i mbliana é ná aon bhliain eile. A scríobfaidh mé fén dá éan úd nár chuala mé is nach bhfaca mé le fada, an eol duitse cad atá laistiar dá ngairm, an siombailí iad? An chuach, an traonach, a nglór ann, as, cuir comhairle orm. Cloisim géim bó. Tá ainm eile agaibhse ar bhealach na Bó Finne. Cloisim géim bó i bhfad sular bhfonn dúinn an chéad ghéim bó. A Liatha, samhlaigh a leithéid. Anois is arís. Sa dán a scríobh dom ar an abhainn chuig cara in Badong, tá cur amach agat air, táim cinnte, deir Li Bai, cuir nóta chugam anois is arís. Sé sin an rud atá ar siúl agamsa, a Liatha. An gcloiseann tú mé chomh soiléir is a chloisimse tusa? Ar fhulaing tú i ndiaidh do bháis? Ró-óg a bhís nuair a cailleadh thú, a Liatha, chun sásamh a bhaint as laethanta díomhaoine is do phinsean a ól ar do shuaimhneas. Riamh anall, a deir Li Bai, ní raibh i ndán don té nár éirigh as in am ach. tuilleadh anachaine. I gcomparáid leis an súp a bhainis as an saol, ar fhulaing tú mórán dáiríre, ar fhulaing tú i ndiaidh do bháis? Ar bhraithis uait an braon crua, an bhé shlá? Ligis do do chuid inne fás chun taibhsí a scríobadh, ní foláir. An ag fulaingt atá tú i gcónaí? Maolaíonn néal stróice os cionn sruthán. Abair liom, a Li He, ar chuaigh sé leis sa tóir uirthi, an Máistir Jiao, an dabhach neamhbhásmhar a bhí na céadta bliain d'aois le do linnse? Cén tóir é seo ar an neamhbhásmhaireacht nach neamhbhásmhar cheana sinn? Ní fhéachann sí níos mó ná leathchéad bliain d'aois. Cén chuma a bhí uirthi nuair a tháinig sí ar an saol an chéad lá is nuair a cailleadh í? Nó an beo fós di? Clúdaíonn néalta an ghealach. Cén freagra a bheadh ar cheisteanna amaideacha ach tuilleadh amaidí? Chonaicís iad, a Li He, páirceanna catha, an tSín, an domhan go léir, páirceanna catha. Tagann fiailí, féara, caonach, imíonn na páirceanna catha. An pháirc catha istigh, an pháirc ar a dteitheann scáileanna ón ngrian. Scríos dán leat anocht, a Li He, is dhóas go mall é. Bhreathnaíos ar gach líne de do las, is ansan mheascas an luaithreach le fuisce a mheabhródh cumhracht an phortaigh duit is a tsáile. D'alpas siar in aon bhlogam amháin é. Go ndéana an íobairt seo leas gach éinne a léifidh an dán so, iad siúd a thuigeann is nach dtuigeann. Agus anois, is na línte seo á mbreacadh agam, táim nach mór níos sine fé dhó ná thú nuair a cailleadh thú, breis is 1,000 bliain ó shin, an gcreidfeá é? I ngabhann Changjiang ar cúrsa fada gan stad. Aimsím thú i measc scáileanna na gcrann ar sceabh. Ní raibh fhios agam go rabhas do do lorg. Ní raibh fhios agam go rabhais-se do mo sheachaint. Lorgaíos thú. Ní heol do cheachtar againn cén fhaid. Is d'aimsíos thú. Scáileanna na gcrann ar sceabh. Anois, cén scéal ag an gcoileach, eh? Lá Fhéile á chaoineadh nó scairt fhiáin eacstaise, cantaireacht bhaoth, a Li He. Cad a chloiseann tusa? Ní chloisim ná faic. Lá Fhéile á chaoineadh, scairt chiúin eacstaise, osna ó ríomhaire. A Li He, cad a chloiseann tusa? Scairt de choiligh sa roiligeacha. Nach méanar dom é bheith mór leat, cé go bhfuil 1,000 bliain ina chlais eadrainn. Seo linn ag ól arís anocht, tá cur amach agamsa ar thábhairne is ní chuirfidh éinne isteach orainn ann. D'fhéadfaimis a bheith ag bitseáil fé fhilí eile, ní thuigfear siolla dár rún allagar bíostúil. Tá dán agam is mian liom a thaispeáint duit. Nílim cinnte faoin líne dheireanach ann. Tá rud éigin in easnamh air. Nó d'fhéadfadh an teideal a bheith mícheart. Le tamall anuas tá dánta gan teideal á scríobh agam. Cén chúis a bheadh leis sin? Má éirímid bréan den chaint d'fhéadfaimis tosnú ag tafann. A fheara, tá an t-am istigh. Gheobhaidh sibh 3 dhearcán ar maidin is 4 dhearcán um thráthnóna, arsa an fear a raibh moncaithe aige. Ní róshásta a bhí na moncaithe. Go deimhin, bhíodar le ceangal. B'éigean d'fhear na moncaithe géilleadh dhóibh. Tá go maith, ar sé. 4 dhearcán ar maidin mar sin agus 3 cinn um thráthnóna. Bhí na moncaithe sásta is chuir Carr gáire orthu féin mar a dhéanfadh diúc. Bhí gach éinne sásta. Sin é agat é, sea. Scéal na Seacht nDearcán agus má tá bréag ann bíodh, ní mise a chum ná a cheap. Ar thaitin sé sin leat, a Lee? Ó Chuang Tzu a chuala é. N'fheadar, cá bhfuair seisean é? Cad a bhí ar eolas acu, a Lee? Deirtear go raibh eolas ag na sean, eolas thar an eolas is ón diamhair amuigh. An fíor, a Lee? Deirtear gur thuigeadar teanga na n-éan. Cad tá le rá ag éan? Gheobhaidh an t-impire bás, seargfaidh a mháistreás. A Lee, teastaíonn uaim aigne agus brí a chur i bhfocail, brí agus aigne. Teastaíonn uaim chomh maith aigne agus brí, brí agus aigne a bhaint as gach focal, a fágáil gan focal, gan aigne, gan bhrí. Bheadh uaigneas ansin ar na focail, bheadh ocras orthu, eagla agus tart, bheadh fonn fuaime orthu, fonn a bheith i bhfuaim i ndán. Confucius féin, d'fhógair sé go mbaileodh sé a chuid deisceabal go léir chun suí ag cosa tuí Wang Tai. Ach, a Lee, ní thitfeadh éinne, Confucius mór san áireamh, suí ag cosa Wang Tai. Nach ar leathchois a bhí sé? Cé hí an ainnir atá taobh leat anocht? Níl tú cinnte, ach is cinnte go ndúiseoidh tú roimpi chun blaiseadh de ghrian na maidine ar a folt dubh. An chéad líne ag teacht chugat, dán a bhaineann le fáinleog. Dúisíonn sí. Imíonn an dán. Ina chleitearnach chiúin. Chualaís iad ag lí feithidí ag caoineadh. Cá rabhadar nó cad a chuir ag caoineadh iad? Feithidí. Níos líonmhaire ná réaltaí. Cén tiún é sin ar a dtugtar Pluma Titim? Cé a chum is cathain? Chualaís á sheinm ag garsún é, seachránaí. An raibh sé cloiste cheana agat? Conas a théann sé? Ní pluma ar chrann é mar phluma ná pluma ar an talamh é ach pluma titim. Cé chomh minic is a fheictear a leithéid? Conas a théann sé? Filíocht, amhránaíocht, damhsa neamhbhuaine a ghineann iad, ilchraobhach, cumhra, pluma titim. Conas a théann sé? Ag foghlaim an bháis a bhíos nuair a léas líne leat Saolaítear diúilicíní fé sholas fuar na gréine. Sea, i nDomhnach, tagann diúilicíní ar an saol. Ní smaoinímid ar a n-óige in aon chor. Lánfhásta a fheicimid iad, réidh le n-ithe. Anocht, tá mo chroí sna diúilicíní, dúnta go docht isteach iontu féin, i dtiún leis an dorchadas istigh. Bóithrín báite fé sholas na gealaí, an bóithrín cam sin a ghabhann thar do gheatasa. Is ar an mbóithrín sin atáimse anois. An dtiocfaidh tú amach chun fáiltiú romham? Cad is féidir linn a rá lena chéile? Faic. An chuma ort gur ag ól a bhís? Is tú ag stánadh orm mar d'fhéachfá ar chloch uaighe is an inscríbhinn uirthi tréigthe. Siúlaim ar aghaidh mar a bheadh trí Bhealach na Bó Finne. Corréisc oíche ag eitilt sa treo as ar tháinig mé. Slán, a Liaithe. Amuigh ag marcaíocht arís atá tú, a Liaithe. Féachann tú tré dhaoine, tré mhuisiriún, tré ghabharchúnna, tré ghiúirc na n-éan, tré ghallchnónna, tré chumhracht na mbláthanna plumaí, tré lampróga. Féachann tú tríomsa, tríd an ngiúis, an scamall bán, an ghaoth, Bealach na Bó Finne, glór na cuaiche is an traonaigh, páirceanna catha is na laochra a thit, drúcht fós orthu is láib, scáileanna na gcrann ar sceabh, scait de choiligh sular rugadh é. Trí theacht nearcán a fhéachann tú. Trí mháistreás sheargtha an Impire, uaigneas na bhfocal, feithidí ag caoineadh, pluma ag titim, óige na ndiúilicíní, bóithrín báite fé sholas na gealaí, cos Wang Tai nach bhfuil ann. Tar abhaile, a deir a chuach. Síneann an dreoilín teaspaigh a chosa, tugann léim mhear as a chraiceann. Gabhann 1000 bliain tharat ina thréad capall fiain.